Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Нала Қеиԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Арҭ амшқәа рзы ауниверситет аҿы афакультет цыԥхьаӡа аԥсуа бызшәазы аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа мҩаԥысуеит. Риҵатәи амилаҭ ҳәырԥсарра аусзуҩцәа иааиԥмырҟьаӡакәа аусурақәа ирҿуп илеиуа асы арыцқьараз. Иарбан ԥҟарақәоу изықәныҟәатәу Акамшьиа акраан, насгьы иарбан ҿыцрақәоу иалагалоу ари асезон азы, иахьатәи ҳанҵамҭаҿ. Аԥсыӡ хкы Акамшьиа акра иаамҭоуп. Аԥсыӡкыҩцәа аӷбақәа рыла амшын ихыланы аусура иалагахьеит. Сынтәа аҳәынҭқарра ишьақәнаргылеит 35 тонна аԥсыӡ акра азин ыҟоуп ҳәа. Иарбан ԥҟарақәоу изықәныҟәатәу Акамшьиа акраан, насгьы иарбан ҿыцрақәоу иалагалоу ари асезон азы, анаҩстәи ҳанҵамҭаҿ. Аԥсыӡкра аҳәынҭқарратә биуџьет ахашәала маҷымкәа иазаазго хырхарҭоуп. Есышықәса Акамшьиа акра иазыԥҵәоу аамҭа рыҽҭагӡаны аусурақәа ирылагоит. Иара ԥхынҷкәын инаркны хәажәкыра Рамзанӡа имҩаԥысуеит. Ари аамҭазы Ҭырқәтәылантәи аӷбақәа ааԥхьаны, аиқәшаҳаҭра рыбжьаҵаны аԥсыӡкра иалагоит. Ҳтәылаҿы аус зуа аԥсыӡтә зауадқәа 10 ыҟоуп. Аминистрцәа реилазаара асезон алагамҭазы ақәҵара аднакылоит, шаҟа тонн Акамшьиа акра азин ыҟоу. Аинститут екологиеи аспециалистцәа алархәны иҟарҵо аҟалкаала иазыԥҵәоуп 35 000 тонн. Есышықәса ишыҟаҳҵо еиԥш, сынтәагьы аӷбақәа, азауадқәа реиҳабацәа афрахт еиқәшаҳаҭра рыбжьаҵаны иааргеит. Иахьаарго ара Аԥсны абаӷәазаҿы акомиссиа ду аԥҵоуп. Аекологцәа алархәны, аҳәаахьчацәа алархәны, ну, акомиссиа ирыдыркылоит аӷбақәа, ауааԥсыра иҭоу, урҭ аус зуа, нас, аҭырқәцәа, гражданство змоу роуп, урҭгьы, нас, шәҟәыла бжьашәыла еикәыршаны, азин, аус руртәи азин роуртәи аҟаҵара азыҳәан еиқәшәоуп. Аԥсны аекологиазы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Савели Ҷаҭанаа иҳәоит, Акамшьиа аус адуларазы азауадқәа мҽхакы ҭбаала аусура ишаҿу, аԥсыӡгьы бзианы ишыҟоу, иахьазы 18 000 тонн инареиҳаны аԥсыӡ шыркхьоу. Иаҳҳәозар, сынтәа аус зуа азауадқәа ыҟоуп 10, аӷбақәа аԥсыӡ зкраны иҟоу, иҟоуп 20, избанзар, ус ауп аԥҟараҿы, аԥсыӡкра аԥҟараҿы ишаҳәо, азауадк аҿы ҩ-ԥсыӡ зкуа аӷба азыԥҵазааит ҳәа. Нас 20 ӷба аус руеит сынтәа, уи абри аԥсыӡ зкуаҵәҟьа. Нас аԥсыӡ аӷба ианаклак, аԥсыӡ мҩангага ҳәа иҟоуп ҽа ӷбак. Уахь иақәҵаны урҭ роуп азауад ахь иназго, аԥсыӡгьы хар амаӡамкәа иҟоуп. 35 000 тонна рҟынтәи сынтәа иркхьеит. Амза 26 иацтәи сводка иҟарҵаз, аихшьалара иҟарҵаз ала, 18 000 тонни 350 тонн. Абас иҟоуп аҭагылазаашьа сынтәа аԥсыӡкразы. Жәаҳәарада, аԥсыӡкраан аӷбақәа ишьақәгылоу аԥҟарақәа ирықәныҟәозароуп. Аԥсыӡкыга ӷба амшын аԥшаҳәа 500 метра иацәыхаразароуп. Аилагарақәа аҭыԥ рымазар, рышьақәырӷәӷәаразы. Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәеи аекологиазы аҳәынҭқарратә еилакы аспециалистцәеи амшын аҟны агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Аԥсыӡкразы иҟоу аԥҟарақәа анеилагаха, ахараԥса рыдырҵоит аӷбақәа рыԥшәмацәа. Сынтәа ас еиԥш аилагарақәа 11 ӷба рҿы аҭыԥ рыман, дара иахәҭаз аус иақәыршәан. Амшын аҿы икхо акамшьиа ҳтәылаҿы аус зуа азауадқәа рахь инаргоит. Уаҟа аԥсыӡ ашыла алырхуеит, ма аҟәша, анаҩс аҳәаа анҭыҵ ирҭиуеит. Сынтәа аԥсыӡ аҳәаа ахгара зынӡаск азин ыҟаӡам. Ҳуааԥсыра рҿы имаҷым ацәажәарақәа акамшьиа зкуа аӷбақәа рыкаҭак анаҩс анеиуеиԥшым зыхә ҳараку аԥсыӡ хкқәагьы аҿашәоит ҳәа. Савели Ҷаҭанаа иажәақәа рыла, аӷбақәа рыкаҭақәа амшын аҵаулара ду ахь ирзышьҭӡом, убри аҟынтә аԥсыӡ бзиа акра залыршахом. Иднарбоит аԥсыӡ еидгәыԥлан иахьыҟоу, косиакны еизаны иахьыҟоу. Убраҵәҟьа, нас акаҭа абас илкажьны, акаҭа аҭбаара 500 метр рҟынӡа, 300, 500 метр рҟынӡа аныҟоу ыҟоуп. Убри абас акаҭа лахарԥаны, нас ҵаҟа ирхханы, абас ауп ишырку, убра, хымԥада, шамахамзар, ҽа ԥсыӡк алашәара ауӡом. Шамахамзар, избанзар, это в толще воды. Аха абри аԥсыӡ сфоит ҳәа иашьҭоу акы иаҿашәар ҟалоит. Иҳәатәуп, аԥсыӡкра анааиуа аамҭазы азауадқәа аус ахьыруа, акәша-мыкәша инхо ауааԥсыра аԥсыӡ афҩы ҳақәнаргылом ҳәа ишашшуа. Убри аан Савели Ҷаҭанаа иҳәоит, аусура иалагаанӡа есышықәса азауадқәа афильтр ҿыцқәа шықәдыргыло, аха уи афҩы ҟамлар залшом, иҳәоит аеколог. Ҳара, хымԥада, ҳаргьы иаҳгәаԥхаӡом, нас ус ианыҟоу, ужәлар гәынқьуа, араҵәҟьа дара аԥсыӡ зыркуа, ииашам зынӡа. Ҳаргьы убри аҩыза алкаа ҟаҵаны, акапитан, адиректорцәа ирылаҳҳәеит, абри ԥсыхәак азыжәуроуп ҳәа. Иахьа иҟоу атехнологиа ҿыцқәа ирыбзоураны еиҳаӡоу, атехнологиа змоу, афҩы инызкыло афильтрқәа ҳәа иҟами, убырҭ зегьы иақәдыргылеит. Аха уаанӡа иҟаз еиԥш афҩы ыҟамзаргьы, аха всё равно фҩы ҟамлар ҟалаӡом. Ажәакала иуҳәозар, ҳажәлар, нас ари аԥсыӡкра хәыҷык абиуџьетгьы иацхраауеит аҟынтә, фҩы, уи сара иара иашаны сеилкаазар сҭахуп, иҟоуп, иҟамларгьы ҟалаӡом, избанзар ирымхәыцыц адунеи аҿы убри аҩыза афильтрқәа абри зынӡа изшәаҳуа. Абасала, ҳреспублика амшын акваториаҿы Акамшьиа акра иаҿуп. Иаҳаҩсыз ашықәсазы аԥсыӡ уиаҟара ирацәамызҭгьы, сынтәа еиҳа еиҳахоит ҳәа агәаанагара ыҟоуп уажәнатә. Фатима Гергиаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. 32 нызқь тонна мандарина дәықәҵоуп Урыстәылаҟа ацитрустә шәырқәа рсезон иалагеижьҭеи. Аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы адырра злаҟанаҵо ала, ҵыԥх уажәааны 37,500 тонна аҳәаа иахыргахьан. Ақыҭанхамҩа аминистрра алкаақәа рыла ари асезон иалагӡаны Урыстәылаҟа ишьҭхоит 33 нызқь тонна рҿынӡа амандарина. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Вараздат Минасиани аекологиеи аԥсабара ахархәареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Савели Ҷыҭанааи еиԥылеит. Аҳәынҭқарратә еилакы иаҳаҩсыз ашықәсазтәи аусура алҵшәақәа ирылацәажәон аиԥылараҿы. Ашықәс зегьы аекологцәа гәаҭарақәа мҩаԥыргон еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы. Иаарԥшыз аилагарақәа азгәаҭаны 68 ԥкаанҵа еиқәыршәоуп, иара убас убриаҟара ақәҵарақәа рыдкылоуп. Ауааԥсыра идыршәоу ахараԥса 194 нызқь мааҭ инеиҳаны иартәеит. Иара убас аҭакԥхықәра рыдҵоуп иааҳакәыршан иҟоу аԥсабара аԥхасҭа аазҭаз. Араҟа ахараԥса 5 268 000 мааҭ артәеит. Аҳәынҭқарратә екологиатә маҵзура аусзуҩцәа аԥхынра аамҭазы апальма ҵлақәа рыхәышәтәразы аусурақәа мҩаԥыргоит. Лассы-лассы игәарҭоит Риҵатәи амҩадуи, иара убас Бзыԥҭа аӡиаси рҿы изызҳауа ашыцҵлақәа рҭагылазаашьа аилкааразы. Аиԥылараҿы адырра злаҟаз ала, аҭҵааратә усурақәа мҩаԥысуеит Аԥсны мрагыларатәи ахәҭаҿы амилаҭ парк аԥҵаразы. Иԥсҭазаара далҵит зегь реиҳа зхыҵуа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран ҳәа ииԥхьаӡаз Виктор Хоменко. Виктор Ульиан-иԥа 110 шықәса дырҭан. Аибашьра ду раԥхьатәи амшқәа инадыркны Виктор Хоменко Ленинград ахьчара далахәын. Аибашьратә мҩа зегь данысит агәымшәареи афырхаҵареи аарԥшны. Уи азы акымкәа аҳәынҭқарратә ҳамҭа ҳаракқәа ианашьан. Аҳәаанырцәтәи амаҵзура ҷыдақәа дрыдҳәалоуп ҳәа гәҩарас дҟаҵаны даанкылоуп Британиа атәылауаҩ Кулдип Сингх. Атәыла ашәарҭадаратә маҵзура адырра злаҟанаҵо ала, иара Аԥсны адгьыл ҵакыраҿы аиланхарҭатә ҭыԥқәеи арратә обиектқәеи рҭыӡҭыԥқәа реилкааразы апроект аус адиулон. Аҳәаанырцәтәи атәылауаҩ иганахьала еиқәыршәаз аматериалқәа рлызшәа азгәаҭаны, Аҟәатәи ақалақьтә усӡбарҭа аӡбамҭа аднакылеит Британиа атәылауаҩ Аԥсны мрагыларатәи аҳәаа дахыганы иоужьразы. Ефрем Ешба ибаҟа арыцқьареи ахаҿра арԥшӡареи рзы аусмҩаԥгатәқәа нап дыркуп Аҟәа. Ақалақь ахада Ҭемыр Агрба излазгәеиҭаз ала, урҭ хыркәшахоит аҳәынҭқарратә усзуҩ имшиараз хәажәкырамза 7 рзы. Арҭ аусмҩаԥгатәқәа хықәкыс ирымоуп абаҟа аиҭашьақәыргылара адагьы аҭоурыхтә ҭынхеи абаҟа зыхьӡынҩылоу ауаҩы атәыла аԥсҭазаараҿы иааникыло аҭыԥи ҳаҭырла рызнеира. Раԥхьаӡа акәны аҿар жәларбжьаратә рфестиваль иахәҭакхоит Аԥсны ари ашықәсаз. Абри аҩыза аӡбамҭа рыдыркылеит Москва Сергеи Кириенко напхгара зиҭо аиҿкааратә еилакы аилатәараҿы. Афестиваль ахәҭа хадақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп цәыббрамза 11-17 рзы Екатеринбург. Уи еиднакылоит 10 000-ҩык рҿынӡа алахәылацәа 190 тәыла рҿынтә. Афестиваль арегионалтә программа Аԥсны адагьы Урыстәыла егьырҭ асубиектқәагьы аҵанакуеит. Иабанӡаҳдыруеи ҳхатәы бызшәа? Арҭ амшқәа рзы ауниверситет аҿы факультет цыԥхьаӡа аԥсуа бызшәазы аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа мҩаԥысуеит. Раԥхьатәи алҵшәақәа инарықәыршәаны азиндырратә факультети абиомедицина ахырхарҭеи растудентцәа рдыррақәа уаа реигәырӷьартә иҟоуп ҳәа азгәарҭоит аԥышәарақәа здызкыло аԥсуа бызшәа факультет бжьаратә кафедра анапхгара. Иахьа арҭ аԥышәарақәа ирылахәын ҳҭыхратә гәыԥгьы. Ахатәы бызшәа иазку аҳәынҭқарратә ԥышәара аҟынӡа минуҭқәак роуп иаанхо. Астудентцәа ирымоу аамҭа маҷ иалагӡаны рыхшыҩ аус адыруеит. Арҭ амшқәа зегь зыдтәалаз рмаҭәаразы ирықәшәо азҵаарақәа ирыҵамхаӡакәа рҭак аҟаҵаразы. Абилеҭ шкәакәа иану убом, закә зҵаароу иуқәшәо уара ихәыц. Ахьыӡҟа инаркны ацынгыла аҟынӡа азҵаарақәа еилаԥсоуп. Иарбанзаалак ажәаҳәа ахәҭақәа еишьҭанеиуа ашьҭыбжьқәа рыла ишьақәгылоуп. Ашьҭыбжь иреиҵаӡоу, уаҳа имшоз, хатә ҵакы змам фонетикатә акәуп. Ахатәы бызшәа иазку аҳәынҭқарратә ԥышәара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы кыр ҵуеит имҩаԥыргоижьҭеи. Иара еилых ҟамҵакәа афакультетқәа зегьы, урҭ ирыҵанакуа ахырхарҭақәа зегьы рҿы имҩаԥыслоит. 20 мш раҟара ҵуеит аԥсуа бызшәа иазкны аԥышәарақәа ирҿуижьҭеи, уажәнатә раԥхьатәи алҵшәақәа убаратәы иҟоуп. Сынтәатәи адыррақәа иаадырԥшыз иҟоуп даараӡа узықәгәыӷуа, даара аԥсшәа, абаҩ анцәа иџьшьоуп, ҳаԥсшәа мыӡӡеит ҳҳәартә еиԥш, убас еиԥш аԥсшәа здыруа, азыҟаҵара бзиа змоу, иара усгьы ирацәаны иаԥхьо. Иҟоуп урҭ рхыԥхьаӡараҿы еиҳа имаҷзаргьы, аԥсшәа уиаҟара гәахәарала изымҵоу, аԥсшәа ашьҭахь аҩбатәи аҭыԥ аҿы изыргыло. Азиндырратә факультет аҿы абыржәы иаҳхысыз амчыбжь азы даараӡа алҵшәа бзиақәа аадырԥшит. Убыс ҳгәалаҟазаара ҳараркит. Анцәа иџьшьоуп, аԥсуара еиқәхоит аҟынӡа, аԥсуа бызшәа еиқәҳархоит аҟынӡа, ҳҳәо аҟынӡа ҳнаргеит. Аԥхьа-аԥхьа ҳаналагоз, усҟан нас арҵага шәҟәгьы аамызт, апрограммагьы аамызт, аха иахьа зегь ҳамоуп, иҿыцу аметодикақәа алаҳгалоит. Аԥсуа бызшәа афакультет бжьаратә кафедра анапхгара роуп аԥышәарақәа здызкыло, здыррақәа аазырԥшраны иҟоу астудентцәа хҩаӡарак рыла ишоуп. Ҽакала иаҳҳәозар, урҭ рпрограмма хазуп, иԥсыҽны издыруа рзы алементартә ԥышәарақәа, абжьаратә студентцәа рзы абазатә дыррақәа ԥҵоуп, ибзиаӡаны издыруа рзы хаз-хазы иҟоу апрограммақәа рымоуп. Иалкааны исҳәар сҭахуп, сынтәа абри биомедицина ҳәа изҵиуаз иџьасшьеит. Инаҩбы-наиԥшны рызегьы рмаҭәаргьы ԥсышәала иалацәажәон, аԥсшәагьы ибзианы ирдыруан. Аԥхьара иаратәы уеизгьы исҳәаӡом, избан акәзар, аԥсшәа рдыруан. Агәыԥқәа рыхԥагьы ирыҵаркуан. Иааидкыланы апрограмма ҳалацәажәозар, абри апроцесс, акафедраҿы, ҳәарас иаҭаху, аусура бзианы ицоит. Ари исҳәақәаз рзыҳәан арҵага шәҟәқәа, атерминқәа, егьи еиҳарак иҭазгаз, иҟазҵаз, иазырхаз дара роуп. Анаҩсан, ҳәарас иаҭаху, урҭ изхәаԥштәқәоу ыҟоуп ашәҟәқәа, еиҭаҭыжьтәқәоу ыҟоуп, ирҽеитәқәоу ыҟоуп, егьоуп, аха иахьатәиала, ирымоу ала, ирылшо ҟарҵоит. Ҳара ираҳҳәо убриоуп, убас иҟоу, шәара шәандуқәлак, ҭаацәа шәаналагьы, шәыхшара аԥсшәа рҵаратәы иҟашәҵа. Ари ԥхашьароуп, ари хатәы бызшәа ҳәа ишәзыԥхьаӡаӡом шәара, ахатәы бызшәа уара ианутәу, ианудыруоуп, ианузымдыруа ахатәы бызшәа ахьӡӡам. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аҳәынҭқарратә бызшәазы аԥышәарақәа рыдыркылон афилологиатә факультет иатәу англыз бызшәа иазку ахырхарҭала аҵара зҵо астудентцәа. Раԥхьа аԥсуа сектор, анаҩс аурыс. Абилеҭ хызҵаарак амоуп, иара зегьы хымԥада аԥсуа бызшәа иадҳәалоуп. Ихадоу аҳәахәҭақәа рахь иаҵанакуеит азыхҳәа, азҳәа зырхатә ԥарҭага. Ахьыӡҟа азеиԥш абстракттә грамматикатә маҭәарк ҵакы змоу амаҭәарқәеи маҭәар ҵакы зҭаны ҳхы иаҳархәо аилкаарақәа рыхьӡқәеи еидызкыло зхала иҟоу жәаҳәахәҭоуп. Аҳәынҭқарратә комиссиа алахәылацәа излазгәарҭо ала, сынтәатәи алҵшәақәа ҵыԥхтәи иреиԥшуп. Убри аан ирҳәоит, 20 шықәса раԥхьа абызшәазы иҟаз адыррақәа уажәы ишырԥымло. Аԥсуа бызшәазы ауниверситет аҿы имҩаԥысуа аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа ирыцҵахоит иааиуа амшқәа рзгьы. Нала Чхинџьериаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Риҵатәи амилаҭ ҳәырԥсарра аусзуҩцәа иааиԥмырҟьаӡакәа аусурақәа ирҿуп илеиуа асы арыцқьараз. Уахь ихало амашьынақәа рырманшәаларазы. Иахьазы амҩаду аартуп, хыԥхьаӡарала имаҷымкәа ихалоит аԥсшьаҩцәа. Аӡынтәи аамҭазы аӡиа Риҵа аԥшӡара даҽакы иалаҩашьом, уи абаразы арахь ихало ауааԥсыра рхыԥхьаӡара акырӡа ирацәоуп, Аԥсны ауааԥсыра реиԥш ԥсшьара иаауагьы. Риҵатәи амилаҭтә ҳәырԥсарра аиҳабы иаҳзеиҭеиҳәеит иахьатәи аамҭазы аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Сынтәатәи аамҭа, 25 ашықәс анҵәамҭа хымш шагыз, 28 рзы арыцхә ас ду ирацәаӡаны асы леит. Уи аҩыза ауровень асқәа ара илеиуеит, аха, урысшәала иуҳәозар, поэтапно. Сынтәа ԥшьымш иаанымгылаӡакәа асы леира иаҿын. Убри ишьҭанаҵеит 2 метрак. Уи ҳара иҳанаҭеит аџьабаа, расходқәагьы рацәахеит. Аха ҳтехника, иҳамаз зегьы амчқәа алархәны, иаҳрыцқьеит, хәымш ашә аркны иҳаман, ааишьа амаӡамызт апарк ашҟа. Ҳазҭоу ашықәс алагамҭаз Риҵаҟа ухазгало амҩа аадыртит, илеиз асы амҩақәа ирынган, иқәыԥсан абӷанџьа амашьынақәа анхало уадаҩра рмоурц азы. Аӡиа ахыԥшыларҭа аҭыԥ ауааԥсыра ықәгылан ирбартә еиԥш ирыцқьан. Число 3 инаркны, иаарызҭаху атуристцәа роума, ҳара ҳтәылауаа роума, амҩа иахьа шәанаауаз ижәбазар акәхап, амҩа бзиоуп, ианахәҭоу апесок ақәҳԥсоит, шә-кубометрак апесок ақәҳԥсеит 20 мш рыла. Абыржәы иацтәацы еиҭарак иқәнаҳгеит шә-кубометрак апесок. Уи агололед аныҟоу ҳахь иақәҳԥсоит. Абас ауп ҳҭагылазаашьа шыҟоу, амҩа цқьоуп. Сынтәа Риҵа абаразы иаауа атуристцәа рхыԥхьаӡара наӡоит 2700 инареиҳаны, ҵыԥхтәи иаҿырԥшны уахәаԥшуазар, 1000-ҩык рыла еиҳауп. Амашәыр ӷәӷәа ҟамлаӡацт, аха амашьынақәа абри агьежьқәа, абырбалқәа еиқәшәам, инҭахало ыҟоуп, убарҭ ҭыганы иауҳашьҭуеит, егьыс машәыр ыҟаӡам, Анцәа имчала зегьы бзиоуп. Риҵа акәӡам, ауаҭҳара сынтәа как тестовый иааҳартит. Аспортсменцәа ҳадҳкыларатәы ауаҭҳара на территории пансионата. Аспортсменцәа алыжақәа ирықәгыло, азаиавкақәа ҳамоуп, группак ҳадҳкылахьеит. Уи сынтәа иҿыцны иаарту усуп. Абыржәы ҳрызԥшуп егьырҭ агруппақәагьы. Ишдыру еиԥш, Риҵатәи амилаҭтә ҳәырԥсарра иатәу адгьыл ҵакыра инаркны ашьхақәа рҟынӡа иҟалаӡом ашәарыцара. Ари аганахьала аҭагылазаашьа зеиԥшроу дазааҭгылеит Риҵатәи ареликттә парк абна ахылаԥшра аиҳабы Џьергениа Ҭенгез. Абна ахылаԥшра аганахьала уи аԥхьанатәгьы иԥҵәаны иҟоуп. Ашәарыцара аганала уи ҳалацәажәаӡом. Ашәарыцара атерриториаҿы, ареликттә парк аҿы аанкылоуп. Ара аамҭак амоуп ҳәа иҟаӡам, ара иаанкыланы иҟоуп, иҟалаӡом. Аҷкәынцәа хылаԥшра иаҿуп убри аганахьала. Аԥсыӡ аганала, нерест ҳәа изышьҭоу абри аԥсыӡ анааиуаз, лосос анаауаз, убри амомент азы аԥҟара ҳаман, иаркны иҟан. Аԥсыӡкра изакәызаалакгьы иҟалаӡомызт, абыржәы иааҳартит. Ушьҭа аԥсыӡкыҩцәа бзиа избақәо, каламла, нас инеины иаркратәы ушьҭа азин рымоуп. Уи запрет ҳәа ус акгьы ыҟам. Арахь ихалаз ҳара ҳзыҿцәажәаз аԥсшьаҩцәа рыбжьара иҟан раԥхьаӡа акәны аӡиа Риҵа збаз, урҭ рцәаныррақәа ҳацеиҩыршеит. День назад приехала в Абхазию. Ну, отель хороший, впечатления очень хорошие. Ну и вот приехали сюда, на Рицу. Мне очень нравится, я первый раз в горах в жизни. За большую жизнь первый раз в горах. Озеро Рица, это вообще слов нет. Такая красота. И вообще горы, дорога, мне всё нравится. С женой приехали из Омска, из Сибири. Впечатления грандиозные. Природа очень нравится. В общем, мы достигли цели своей поездки. Нам всё очень нравится. Озеро Рица, вот мы только что приехали, ещё не успели насмотреться. Первое впечатление очень хорошо. Аҳәара рысҭар сҭахуп, Риҵа Аԥсны жәлар ҳтәоуп ҳазегьы, ауаа шаҟа ирацәаҩны иаауа ҳаргьы ҳҭахуп, аха абри арежим иаӡганы ашә анаҳарко, ашәарҭа ыҟоуп азыҳәаноуп, убри азыҳәан аилкаара аҳәара рысҭоит. Насгьы амашьынақәа изықәтәоу апокрышкақәа зимниқәаз роуп, ара ашьхароуп. Егьа амҩа урыцқьаргьы, аҵаа ыҟоуп, апесок ақәуп, саргьы зегь дара роуп, центральная дорога еиԥш ара ҟаҵашьа амаӡам, апесок ақәуп, саргьы зегь дара роуп, зимние покрышки необходимы. Убри еилыркаарц аҳәара рысҭоит ҳабжьы заҳауаз зегьы. Аԥсабара амч макьаназы аӡәгьы дзазымиааиц, ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аӡын мшқәа рзы аҳауа аҭагылазаашьа зеиԥшроу гәаҭан, амашәыр ҟамларц азы Риҵатәи амилаҭтә ҳәырԥсара аусзуҩцәа уахь амашьынақәа рышьҭлоит. Алхас Ԥсардиа, Адамыр Џьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы ишаԥу еиԥш амш зеиԥшрахо. Ахаша ажьырныҳәамза 28 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, еиҳа иԥхаррахоит ҳәа арыцҳауеит аҳауагәаҭаҩцәа. Ҽынла 11-16, уахынла 3-8 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.